اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفاه الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, puja puji kehadirat Allah. Selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarga serta sahabat semuanya, dan juga rahmat dan keampunan serta kemuliaan dan kemudahan maunah. Semoga selalu saja Allah Ta'ala berikan kepada para alim ulama supaya ngat mudah bak neupeutimang amanah Allah, wasiat Allah, wasiat Rasulullah kepada geutanyoe hamba-hamba nyang mantong na dalam dunia, nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama, yang mulia Walid selaku gurée murabbi yang mendidik jiwa geutanyoe umat Nabi Muhammad di sinoe, supaya selalu taingat keu ateueh, di ateueh putra nyang ka lheueh neupeusan lé Allah, nyang ka lheueh neupeusan lé Rasulullah. Kemudian nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan banmandum gurée-gurée geutanyoe, Abi, Abati, Walid, Abun, dan juga semua para pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim nyang na di Tangsi nyang mulia nyoe, nyang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Teungku Sekdes, dan juga bendahara kampung, dan para ureuëng tuha, tuha peuet, tuha lapan, tuha peugöt, para ketua pemuda, tokoh-tokoh adat, tokoh agama, dan mandum masyarakat nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe keunoe u meunasah deungon agenda rutin geutanyoe na pengajian tetap, yaitu tiep malam Rabu. Cuman bak malam nyoe, ulôn pih hana lôn teupeue na acara nyoe. Meulôn teupeue peuet malam nyoe, teuntée saja lôn jak piknik singoh. Bék meudaleh ngon malam Rabu. Nyoe lôn thée bak ujeuen dong bak teurayeuk. Ka lôn plueng-plueng idéh kiban cara lôn keuneuk paman siat, aléh tiban ban, tiban tapleuh, tilang impui bak jaroe. Tapi karena ka lôn meujanji deungon aneuk miet di dayah, baroesa lheueh Maulid, lôn peugah bak awak nyoe, keureuja beutôi, tanggong jaweueb di ateueh tugaih, habéh Maulid, insya Allah, dayah meu'en. Ka keuhimat jak meu'en nyan. Ka icok keusimpulan tapi keudroe-droe beuklam ilapor. Nyoe biya ka jadi dayah meu'en. Ho tajak, tajak u Tangsi. Hana lôn peugah bak Walid, hana lôn peugah. Peugah bèk daleh-daleh. Jadi bèk daleh-daleh hana peugah-peugah. Beutôi-beutôi hana lôn peugah. Jadi bunoe beungoh, cot uroe, cot uroe lah bunoe. Ha? Lagèe Jepang pula lagu. Lôn tanyong pakon teuma tawoe teulat that, kok teulat that trok keudéh U Jeunieb teuh. Hai nyan teukeudi, ya mungkin dah istirahat inoe pih jeuet ataupun pakriban. Dudoe lôn tanyong pakon. Ha, hai meunoe. Tameuduek-duek di balè. Hai meunoe tameuduek-duek di balè. Siat jeuet dang-dang tawoe, dang-dang tapiôh hai. Oh, dengan na siat lôn ngieng ka laén filem. Ha, ka geupura cukéh-cukéh HP. Hana lôn peurumoh lôn, duek lôn jép kupi keudroe lôn. Hai lôn kira ngon thon peugah haba. Dudoe kheun sang jadeh. Jadeh peue lôn nyan, hana teupeue lôn. Ka hana lôn teupeue. Ét hana lôn teupeue nyan ka lôn peuseungam ét nyan. Bunoe. Nyang jeuem poh 6, nyoe nyang bèk neujak woe, hana kutuho jak lôn. Ha, pengumuman ka tapeugöt. Peue awak nyoe teumalam nyang meulatah jadeh beuet. Hai beuet-beuet aju lôn bah meudaleh ngon lôn. Ha, ka hana meudaleh ngon lôn, hai ureueng nyoe biasa geubeuet rutin, geubeuet ju. Kamoe tameuduek-duek siat. Thang nyoe, thang kon, peue ék peue han, hana lôn deungoe peugah, eunteuk ta-eu lom. Meugreb tanyoe keu ka meuhi seunang keu bacut ka lé lembu. Ha, jadi meugah-meugah ka lagèe aneuk miet Hidayah. Ha, ka lôn kheun alhamdulillah lé lembu. Ha, nyoe ka can. Ha, ka lheueh geulong lôn pike. Na siat ka beurita ka na ginten. Jadi, nyoe di ateueh hal nyang lagèe nyoe, tapeugah nyoe, tapeugah jih, adak ban beurangkaban, alhamdulillah. Di ateueh seumangat para pemuda, di ateueh seumangat ureueng syik, ureueng syik, ureueng tuan nyang na di sinoe, dan nyoe lôn kira aju lôn jak bayeue utang baroesa. Jadi bèk sang-sang hana lôn jak, tika meunan, meunyoe teukeudi ka lheueh meutuléh dalam ileumèe Allah. Hana pat tagèe geutanyoe ureueng nyang tinggai dalam dunia nyoe seulaku hamba Allah, meusti tateurimong lagèe keuputosan Allah. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakunu. Ata nyang ka neupeuputoh lé Allah dalam keuputosan Allah, nyan hana pat taelak, hana pat tamita alasan. Apapun keujadian, teutap lagèe nyan nyang beurlaku lagèe keuputosan Allah. Dan meunyoe teukeudi hana neuteukeudi neuputuskan lé Allah, adak brat that karat pih hana trok cit lagèe cita-cita geutanyoe. Meunan cit nibak malam nyoe, tareuncana uroe nyan meudeh, teutapi nyang meutuléh dalam ileumèe Allah Taala keu geutanyoe meunoe. Nyoe tateurimong, tanikmati, tasyukuri di ateueh peue nyang neubri lé Allah. Cuman nibak malam nyoe, oh, aduh, teuka. Cok jeuem bih, ka keuneuk peungeut lom dah dulu. Ureueng nyoe, tanyoe tak woe jinih, ureueng nyoe par rumoh juga. Thèe-thèe gawong teudeupuet kan. Jadi dalam hal nyoe, lé geutanyoe tamat mantong bak haba nyang ka lheueh neupeugah lé para ureueng-ureueng awai. Artinya, ulama-ulama awai leubeh teliti, leubeh jeuli bak neukalon masalah. Lé geutanyoe ureueng nyang dudoe nyang tinggai dalam dunia nyoe nyang hana tateupat masalah, ka han tayakin di ateueh haba geuhnyan, tayakin mantong di ateueh haba Rasulullah. Ka hana tadeungoe lé geutanyoe langsong Nabi peugah, tadeungoe mantong nyang ka neupeugah lé Allah. Hana muphom tanyoe lagée nyang neutuléh dalam Al-Qur'an seulaku wahyu atoran Allah. Tayakin mantong ata nyan ata nyang neupeuna lé Allah. Teuntée saja tanyoe ureuëng beriman tayakin keu na Allah. Dan ata nyang neumeujanji lé Allah Taala nyan ata na. Sehingga bak hana neupeuna lé Allah. nyang tujuan neupeuna nyan ngat beuguna keupada geutanyoe ureuëng nyang tinggai dalam dunia, ngat tatu'oh peugunakan supaya aman geutanyoe dalam dunia dan bahagia tanyoe uroe akhirat kelak. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah, "Wallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Meunyoe tamuphom daripada haba nyang neupeugah lé Luqmanul Hakim baroe jih bak aneuëk neuh, sabab aturan Allah Ta'ala sama berlaku dari jameun hingga deungon uroe nyoe, hingga deungon singoh, hingga deungon uroe kiamat. Cuman cara neupeugah berbeda, karena berbeda bahasa, berbeda manusia yang tinggai dalam dunia. Allah Ta'ala tetap makhluk. Allah Ta'ala neuteupeue nyang neupeugah lé hamba nyan. Allah Ta'ala neuyue peugah bak Luqmanul Hakim, yaitu bak aneuëk droeneuh. Meunyoe dalam bahasa terjemahan geutanyoe ngat bagaih muphom, "Hai aneuëk lôn, bék kamayeuem-mayeuem bak jalan, kawoe beubagaih aneuëk meutuwah. Wahai anakku, cepatlah pulang, karena hari sudah mulai senja. Sebentar lagi, Nak, matahari tenggelam dan kegelapan akan segera tiba. Aku takut, Nak, kamu tak bisa pulang karena engkau tidak membawa cahaya." Nyan kheun Luqmanul Hakim bak aneuëk. Di Allah Ta'ala juga neupeugah, "Ya ibadi tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu." Hai hamba lôn, kataubat di ateueh keusalahan nyang ka lheueh kapeubuet bék kapeusingoh. Tubu ilallah, bertobatlah di atas dosa yang telah engkau kerjakan. Jangan engkau perlambatkan taubatmu, dikarenakan kematian itu akan segera datang. Luqmanul Hakim geupeugah lom bak aneuëk geuh, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuëk meutuwah, bék kapeusingoh-singoh desya nyang ka lheueh kapeubuet. Tanyoe udeb lam donya nyoe na desya, maka segeralah bertobat. Bék kapeusingoh, bék kapeulusa, bék kapeubuleuen ukeue, bék kajak preh tuha keuh. Pakon ayah? Li anna mauta ya'ti baghtatan, karena kematian itu datang secara tiba-tiba. Dan Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, Allah nyang peuna udeb, Allah nyang peuna maté. Bék tapike lé geutanyoe treb that taudeb mantong hana trok maté lé. Kon, kon meunan. Nyang ka meuninggai-meuninggai nyan meusidroe hana soe peugah gobnyan meuninggai geutanyoe. Gobnyan meuninggai geunteumalam. Bék sampai teukeujot. Allah nyang peuna udeb, Allah nyang peuna maté. Keupeue ngat taseumiké beu? Putra nyang payah tapike lé geutanyoe. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bék rugoe jak geupeugah lé Allah. Bék rugoe ka lahé dalam dunia. Artinya, perbanyakkan amal kebajikanmu, berlombalah untuk mendapati amal yang terbaik. Taduek dalam dunia. Dalam dunia lôn siat sapo. Tacok aju putra nyang ka lôn jok. Tapakek lé gata untuk beramal bak kebajikan. Supaya ngat na keuputosan gata nyang gét singoh bak uroe kiamat. Maka dalam hal nyan, watée tareunung-reunungkan lé geutanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe, baik lôn ataupun droeneuh, sama-sama geutanyoe nyoe tawoe bak Allah. Dalam watée nyang singkat nyoe, meunyoe jeuet tapeugah, dan adak han jeuet pih payah tapeugah. Suasana donya uroe nyoe lagée nyang ka neueu. Akhlak perilaku manusia dalam dunia nyoe lagée nyang ka takalon. Kehidupan masyarakat geutanyoe uroe nyoe lagée nyang tarasa keudroe teuh maséng-maséng. Artinya, siapa yang ada, maka bahagia. Siapa yang sengsara, maka dia akan menderita. Nyang hana sapeue na, hana pat tapeugah. Bék ilée tajak peugah bak ureuëng laén, kadang-kadang saudara droe teuh keudroe teuh han item peureumeun. Leubeh-leubeh deungon keujadian dunia lagée lawét-lawét nyoe. Keuhidupan ureuëng uroe nyoe meujak-jak bak jalan hana geutuho ho geujak. Taduek bak keudè kupi, taduek beungoh, tathée ka seupôt, taduek seupôt, tathée ka malam. Ureuëng inong lagée nyan, ureuëng agam lagée nyan. Kelalaian luar biasa. Baik aneuk muda ataupun ureuëng tuha, dengan na agenda permainan masing-masing. Sampai pajan geutanyoe lagée nyoe? Meunyoe sampai ngon maté, maka hancurlah geutanyoe di dunia dan juga hancur geutanyoe uroe akhirat keunoe. Teuingat, óh watée ka tawoe bak Allah, leubeh brat hancur. Padahai tanyoe sabe na ureuëng peuingat, wal asri, na ureuëng baca Al-Quran, na tadeungoe-deungoe ayat Quran. Teuma kadang-kadang haba nyan tapeulikot lé geutanyoe, han ék tadeungoe. Hana galak di tanyoe haba modern-modern nyan. Allah Taala ka lheueh peugah, "Wal asri," dari masa ke masa, dari awai-awai dilée, demi masa. Artinya apa? Dari jameun. "Innal insana lafi khusrin." Manusia yang tinggal dalam dunia mayoritasnya dalam kelalaian. Lalée ngon hana faedah. Nyan meunyoe tanyoe ka rôh dalam lalée nyang hana berfaedah. Nyang faedah nyan nyang geuteupeue berfaedah Allah, kon faedah bak tanyoe. Faedah lagée faedah nyang geumaksud lé Allah. Meunyoe geutanyoe ka rôh lalée bak ata hana berfaedah, nyan bertanda kamu itu manusia yang dicalonkan menjadi penghuni neraka. Nyoe nyang ya teuh. Adak jeuet bék teujadi bak keuluwarga tanyoe, andai kata ka teujadi bagah-bagah syedara meutuwah tapeurbaiki. Ha, salut. Meunyoe na aneuk muda lawét nyoe dalam gampông geumeuseuleuah lagée nyoe. Geumeuseuleuah, geumita ginsét-ginsét. Tapi hana, meunyoe teukeudi hana Meulayu hana beuet, ha. Teukeudi hana droe kusa hana jeuet beuet, leuleumbu. Ha, nyoe malam nyoe meunoe keu gura-gura. Ha, tapi adak keu gura-gura jeuet keu buet. Até leuleumbu keu beuna siginsét. Bék malam nyoe tok tameuginsét-ginsét. Bék malam nyoe tok tajak peuplueng tenda bak ureuëng meukawen, teuntang hana rumpok lheueh lé tamé keunoe. Memang meunyoe ka pakat adak hék, jeuet cit. Ha, adak hék pih hana masalah. Padahai jrat. Beuklam hék, bak tatulông meunulông. Tiang hana tadeumpok piôh hék lom. Tapi meunyoe ka pakat, meuhasé buet nyoe. Meunyoe teukeudi tatem pike sabe meuhasé, tapi nyang sayang, ramé ureuëng han geutem. Pakon han geutem? Kareuna hana geupeutem lé Allah. Buet jak beuet meusoe-soe tem. Lheueh tabeuet ék peubuet, nyan pih meuri-ri ureuëng. Ladôm ureuëng geujak beuet geujak. Tapi geupeubuet han geutem, nyan gohlom roh geupeubuet, én ka roh jak ilée. Na ureuëng meugeubri jak han lé nyoe. Tamat bak jaroe geuh, tahu meulasah, geumeulawan. Ka peue lheueh na ho keuneuk jak. Ha, geuh ureuëng agam jak bak Jumat na, gohlom lheueh seulaweuet geubeudôh gawoe. Lheueh jak teulat, woe bak awai geuh nyan. Geukheun lé ureuëng sampéng, "Hon neujak ka neuduek siat ata Samadiyah beu. Ka peue lheueh na ho keuneuk jak ilôn." Hai neuduek siat, mandum na ho tajak, ka minah inan. Ka peue lheueh beh na mangat ingi igoe bi malée teuh. Geuteupeue malée. Geuteupeue droe geuh malée, geumé teukeudi geumeudawa lam meuseujid. Hai neuduek lé siat. Lheueh seulaweuet inoe tawoe tameuseulaweuet keu Rasulullah beu ngon meuri tanyoe meuturi ngon Nabi. Alah tameuseulaweuet teungoh-teungoh ka peue lheueh hai ngieng lé awak nyoe hana meu'oh hai. Meunyoe bit tamat bak ija krông, geukeubah ija krông ulu puntông geuduek. Nyang geuhnyan han geuduek lé inan. Beugét na pilihan. Untuk hadir bak buet keubajikan, untuk hadir bak satu perbuatan, bak saboh pekerjaan, nyan teuntée saja na undangan. Hai lagée bunoe cit, ilôn lôn deungoe inoe lam gampông nyoe na pesta bunoe. Nyan óh watée acara pesta-pesta lam gampông, undangan nunggu droe ureuëng. Nyan lé ureuëng po rumoh até geumundang meunurot ureuëng. Na nyang geuundang droe geujak. Beujeueng kong-kong meuntô lom. Nyang meunyoe ureuëng nyang geupreh nyoe neujak, nyang hana neujak, weueh aku. Hana ngon kujak, hana ngon kong meuntô, ku ini tu duek nyoe pat ngon kong meuntô. Nyoe neujak bak awai. Oh, watée ka neujak neumé bajée-bajée, bak bangkarat that neuwoe. Na jamé modern nyan, na jamé pengumuman meulasah. Kaum muslimin, kaum muslimah, inan agam teungoh tanyoe tajak bak rumoh pesta pulan, tajak preh jamé. Lé tabi keu jamé, tapajoh keudroe. Nyan lé ureuëng nyang na lam gampông, ladôm geujak, ladôm hana. Walaupun rumoh geuh nyan sampai rumoh ureuëng kawén. Tapi geuteurimong pengumuman, geuteurimong undangan geuh nyan bak pengumuman. Meunan cit ngon Allah Taala, syedara meutuwah nyang ka neupeugah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Ud'u," tameudoa lé gata. Tameudoa bak lôn. "Fad'uni," tameudoa bak lôn. "Astajib lakum," lôn teurimong doa gata, neupeugah lé Allah. Ngon seumata-mata ka rhoh tanyoe ureuëng meudoa, nyan ka göt. Ma hék lôn meudoa hana geubri sapeue goe, ka geubri rhoh lam kawan ureuëng meudoa, nyan ka göt geutanyoe bak Allah. Na ureuëng lagée modern bunoe tapeugah, bék ilée geuneuk bri lé Allah, meumeudoa hanjeuet lé. Hamé geudeungoe. Nyan trok u meuseujid, na meuseujid beukaleuh seumayang. Memang geuusé lé Allah Taala bék ka duek inoe treb-treb that ka teubiet keudeh mé ku ukah lôn. Han deuh tadeungoe su nyan. Nyan dalam hadis Rasulullah neukheun i'rad. Min alamati i'radillah. Di antara tanda ureuëng han geutueng, han geugalak lé lé Allah. Maka ureuëng nyang hana geusayang lé lé Allah Taala dalam dunia nyoe, fastaghilu bima la ya'ni. Manusia wala adak droe geupeugah Islam, adak gobnyan geupeugah droe geuh beriman, adak gobnyan geupeugah meunoe geupeugah meudeh, tapi meunyoe Allah Taala hana galak geu lé keu hamba, nyan na cara droe geuh Allah Taala. Geupeujiôh hamba deungon Allah. Allah Taala neupeujiôh manusia nyan deungon gobnyan. Kiban cara neupeujiôh? Istighaluhu bi amalid dunya mahdhah. Neupeulalé ngon buet donya tok-tok. Hai tanyoe asai ka jaga teungeut kon seumayang suboh deungon teuh. Jaga teungeut beungoh jan nyang jaga, cok lham, cok cangkôi, cok parang, jak u lampôh. Keu seumayang hana teuingat. Keu ibadat hana lé rôh geutanyoe, nyan beutateupeue Allah Taala hana geuneuk tueng lé geutanyoe. Tapi meunyoe geuneuk tueng lé Allah Taala, cit na cara. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqih." Artinya, yashalu, neupeumudah lé Allah Taala keupada ureuëng nyang neugalak, nyang neusayang untuk jak mita iéleumé agama. Nyoe lagée tanyoe malam nyoe, nyang lôn ngieng ilôn malam nyoe, geupeumudah tanyoe lé Allah. Leuen lampu, leuen PLN, tapi mantong na pikeran, hai ka leuen PLN tabu genset. Teukeudi meunyoe hana udeb genset, tateut panyöt. Meunyoe ujeuen tamé payong. Teukeudi meunyoe sakét tayue jak intat. Teukeudi meunyoe meukarat pokok jih tajak ilée siat. Keu ureuëng nyang gét, teutab gét bak Allah. Kiban cara gét? Ngon cara tajak beuet. Man ék ka teuntée ngon tajak beuet nyoe gét teuh. Ka hék teuh tabeuet-beuet hana gét-gét teuh. Kon nyan le peutanyaan. Nyan ya aneuk muda nyang jak beuet, jak. Awai ju jak. Walaupun trok keunoe treuk, meusafa. Dang dai geumita bak teungku. Kiban, padub na keunong ikah bunoe? Nyan iteupeue keunong keudroe. Nyan muphom. Hana payah tapeujeulaih. Teuh boh seudeukah yôh. Jak meulakha. Keunan jak beuet. Nyang keuubé buet nyang mita B. Hai B nyan singkatan bak beuet. Beuet B. Peue arti B? Beuet. Sira jak beuet, jak mita B. Beuet beuna, B beuna. Nyan ka piasan. Man piasan nyan na gét. Wallahu a'lam. Mandum na pikeran. Tanyoe udeb lam donya nyoe mandum na harapan. Keu ureuëng nyang gét, nyang geupeurôh gét lé Allah Taala, cit na cara. Hana alasan bagi ureuëng nyan ka han geujak beuet. Man ngon tajak beuet nyoe ék gét? Neujaweueb lé Syekh Ibnu Atha bin Rabah, peue neupeugah lé gobnyan? Huduru majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlisa minal laghwi wal la'bi. Tiga tajak beuet kheun gobnyan. Roh tanyoe dalam kawan ureuëng, roh tanyoe lam kawan ureuëng nyang hadir dalam majlis ilmu. Sekali menghadiri majlis ilmu, itu dapat tertukarkan, dapat terkafaratkan, dapat keampunan daripada 70 kehadiran dalam majlis permainan, dalam majlis kelalaian. Tiga tajak beuet, nyan amphon desya tanyoe 70 goe jak bak kon teumpat beuet. Na taduek idéh nyang jeuet keu beungéh Allah boh-boh masa. Hai lagée nyoe teungoh tapeugah boh-boh watée. Allah Taala geubri keuseumpatan keu geutanyoe siat sapo. Siat taduek dalam donya nyoe. Nyan ata siat nyan geuyue peuguna lé Allah Taala bak meuguna, bak ata nyang göt, bak ata nyang jroh. Bék taboh-boh keuseumpatan geujok lé Allah. Geutanyoe na taduek idéh siat, taduek idéh siat, nyang duek nyan duek hana faedah. Hana meutamah pahala teuh keu Allah. Nyang teuh duek nyang meutamah pahala keu Allah, walaupun kon bak teumpat beuet, tapi meutamah pahala. Nyang na akui lé Allah Taala antara laén na lhée boh. Nyang teuh, Allah Taala neupeugah na perkumpulan-perkumpulan. Artinya, na ureuëng nyang meuduek-duek, na hamba lôn nyang dimusyawarah dalam dunia. La khaira fi katsirin min najwahum. Ada orang yang membicarakan sesuatu, ada kelompok-kelompok besar ataupun kecil daripada perkumpulan hamba lôn neupeugah lé Allah Taala dalam dunia. Mereka duduk membahaskan perkara-perkara mereka, perkara-perkara yang terjadi pada mereka. Tidak semua yang mereka bicarakan itu baik dalam pandangan lôn, geupeugah lé Allah. Nyang göt meunurot lôn antara laén na lhée. Nyoe treuk na peue laén lom nyang göt. Nyoe nyang neupeugah dalam Al-Quran na lhée macam nyang göt. Göt bak Allah. Taduek inan geubri pahala, tapeuhabéh pikeran, tapeuhabéh masa inan, geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Nyang peurtama, majlis ataupun bisik-bisik membicarakan. Nyang peurtama, man amara bisadaqah, orang-orang yang mengajak orang untuk bersedekah. Tanyoe taduek bak saboh teumpat, watée ka meusapat taputa céléng. Tacok céléng, tahu tapeulingka céléng. Ipai gampông pulan, ipai Lalukiek Jurông Kulét. Na aneuk yatim hana breueh rumoh, na ureuëng gasien rumoh geukadirih. Nyoe geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad, man la yarham la yurham. Nyoe uroe nyoe tasayang keu gob ngon geusayang keu geutanyoe lé Allah. Meunyo hana tasayang keu gob, han geusayang keu geutanyoe lé Allah. Sidroe tanyoe hana tasayang keu gobnyan, tapi até geucabut gaséh sayang Allah, meusidroe hana soe sayang keu geutanyoe. Al-Islamu kal jasadil wahid, tameubantu-bantu neupeugah. Sidroe susah, beususah teumandum. Beudôh ureuëng nyan ka pakat. Ubé-bé na mudah ka tajok. Nyan perkumpulan lagée nyan göt. Nyang peurtama göt bak tapakat lawan keusayangan harta tanyoe pribadi. Hana sayang that keu harta droe teuh, tajok bak droe tapakat gob. Nyang keudua meureumpok pahala, tapeuseunang até gob. Óh watée tapeuseunang até ureuëng susah, Allah Taala neupeumudah urusan tanyoe dalam dunia. Makna mudah urusan dalam dunia, kon óh watée tajak lam uteuen hana icok lé rimueng tok. Nyan mudah cit, tapi nyang geukheun mudah biet-biet, Allah Taala geupeumudah tanyoe bak taibadat. Nyan gara-gara buet keubaikan jih. Saboh, nyan keu cuntoh. Laén takalon lom meunurot keuadaan. Nyang keudua, au islahin bainan nas. Geutanyoe taduek rapat, tamupakat peue keu meulasah ataupun beurangkapat, tateupeue lé geutanyoe rumoh jih ngon rumoh jih ka dawa. Ka sibuleuen hana lé peugah-peugah haba. Tabeudôh geutanyoe tamita cara ureuëng nyan beudamé. Bék dawa, bék paké sabe-sabe syedara, sabe-sabe meuiman. Tailah daya ureuëng nyan beugeumumat jaroe, nyan geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Nyan sama ngon tajak beuet cit. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, au ma'rufin. Tapakat ureueng bak buet göt. Tameuduek-duek lé geutanyoe tapakat ureueng untuk peubuet keubajikan. Tapeurintahkan ureueng lé geutanyoe untuk berbuat kebajikan dan melarang orang lain pada berbuat kejahatan. Peue balasan Allah? "Wa may yaf'al zalika ibtigha'an mardatillah." Beurangkasoe mantong nyang peubuet lagèe nyan geuharab ridha Allah. Tanyoe taharab bantuan Allah, taharab ridha Allah Taala dalam dunia nyoe. "Fasanu'tihi ajran 'azima." Uroe kiamat geutanyoe geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Meunan cit lé geutanyoe bak tajak beuet nyoe. Nyoe ka tajak, até tadeungoe muphom teuh. Tapi tapeubuet han ék, nyan kon han ék. Sigoe tajak beuet, na taduek bak teumpat nyang kon beuet, nyang geukira maksiet boh-boh masa, nyang geukira maksiet boh-boh umu, nyang hana manfaat i donya, hana manfaat akhirat. Isytighal bima la ya'ni. Mau berbimbang jiwa, berbimbang kehidupan dengan perkara yang hana berfaedah ke agama Allah. Nyan tanda Islam bak geutanyoe ka keuneuk gadôh. Kiban gadôh, ka hana keuneuk jeuet keu buet lé. Islam na, udeb tan. Sabab neupeugah lé Nabi, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Tanda-tanda Islam göt bak sidroe-droe ureueng. Islam nyan, Islam nyang na bak geutanyoe, ime geutanyoe bak buet nyang geugalak lé Allah. "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Na göt Islam bak tanyoe, na göt Islam bak aneuk tanyoe, na göt Islam bak meulintèe tanyoe. Meulintèe tanyoe ureueng Islam. Islam kiban jih? Na bèrèh Islam bak jih peue han? Nya, meunyo nyan tatanyong. Bèrèh ngon hana bèrèh, kon tanyoe boh nilai. Rasulullah nyang boh nilai. Intang tah nilai, ureueng nyang göt Islam sajan geuh, Islam nyang na bak gobnyan mantong normal, hana padam cahaya iman, hana padam cahaya Islam, artinya ileumèe nyang na bak gobnyan mantong menyatu dalam darah gapah gobnyan, maka ureueng nyoe nyang teupikir dalam pikeran gobnyan, nyan Islam sama mandum. Mandum Islam teuh. Leubeh-leubeh gampông tanyoe nyoe Islam mandum. Di Tangse nyoe hana ureueng nyang kon Islam, Islam mandum. Teuma Islam nyan teungku na tulak, na leubeh kureueng. Islam göt, watèe trok bak geutanyoe göt peue han göt. Kareuna lagèe basa tanyoe lam gampông, ata nyan bèrèh dasai droe. Tapi 'oh watèe hana bèrèh ureueng teurimong han bèrèh, geukheun lé ureueng. Ikah sitapu han keumah, asai ka trok bak kah sika bèrèh. Asai ka trok bak kah sika runyuh. Kareuna haba meunan. Tabloe honda barô-barô tajok keu aneuk, teubiasa honda barô nyan itiplueng bak jalan göt. Man leupah göt plueng ka lam pageue. Takheun treuk, asai ka trok bak kah na, sika göt. Dubna göt, nyang keu dubna göt meunurot droe jih. Nyang ka göt bak jih. Tabloe honda barô, ilhôh lampu. Ipinah keuneupot. Ikoh rhem. Ineuk rhem ngon igoe. Nyan keuh nyan, nyan buet. Tapeugah dilée teuh asai ka trok bak kah na dumpeue bèrèh. Dumpeue jeuet keu buet meunyo trok bak kah, nyan meupeutah hom. Jadi Islam nyang na bak geutanyoe göt ngon hana göt takalon. Buet geutanyoe uroe-uroe malam kiban hi. Na meutamah tawoe ngon buet tapeubuet nyoe na galak keu Allah. Lôn nyoe keuneuk peubuet uroe nyoe. Ék galak keu Allah Taala keu lôn. Ék sayang keu Nabi, i Nabi keu lôn. Ék malée keu Rasulullah teungoh ngon buet lôn. Ingat di tanyoe tanyoe, meunyoe takira-kira malée Nabi beuhareuem teuh han tapeubuet. Adak beugalak teutat, teutap tapeutheun droe teuh. Sabab geutanyoe tameutauhid deungon Allah. La ilaha illallah. Ya Allah, beurangkapeue peurintah Droen lôn kuteurimong. Sabab hana lôn meutuhan keucuali ngon Droen. Arti jih peue? Hana lôn teurimong peurintah keucuali peurintah Droen. Hana lôn teurimong larangan keucuali larangan Droen, ya Allah. Meunyoe Droen ka neuyue, adak hék that badan teutap lôn peubuet. Beurangkapeue buet nyang Droen neuyue, ya Allah, lôn patéh. Dan beurangkaban buet nyang neutham lé Droen, adak beugalak lôn that, adak beuhawa lôn that, teutap lôn saba, ya Allah. Nyang buet nyang jeuet keu meudesya nyan lôn han kupeubuet. Nyan lahé pikeran nyan bak ureuëng nyang göt Islam. Maka tatimang-timang keudroe tinoe mak. Kepada para pemuda, abang-abang, ayah-ayah bandum, ilôn lôn lhôh droe lôn, idroeneuh lhôh droe. Bèk lhôh-lhôh gob. Dubna na göt Islam bak geutanyoe uroe nyoe. Dubna na göt Islam keuluwarga geutanyoe uroe nyoe. Nyang peunteng bak ata nyang peunteng, ék peunteng bak ureueng nyan. Toh nyang peunteng, nyang jeuet keu seulamat uroe kiamat. Nyang han meukarat lam kubu. Nyang han meuilanya geutanyoe teumeureumpok ngon malek mawöt. Nyang han brat teuh bak tabi jawaban watèe meureumpok ngon Mungkar Nangkir. Nyang han meukarat geutanyoe singoh watèe trok bak mahkamah Allah. Geutanyoe meunyoe tatu'oh peutiblah nyan berarti tanda Islam bak geutanyoe mantong göt. Man kiban cara tasareng? Tatu'oh han, taturi pih tan. Kiban cara tasareng? Cara sareng jih nyoe keuh ngon tajak beuet jak beuet. Ngon tajak deungoe-deungoe beuet. Meuseu teukeudi tanyoe ka lheueh tajak beuet, nyan 70 boh buet lalée geupeumeu'ah lé Allah. Sigoe tajak beuet, nyan ék itôb 70 boh buet lalée-lalée laén. Meunyoe teukeudi tanyoe na le that tapeubuet buet nyang hana faedah, nyan ngon sigoe tajak beuet hana jeuet keu ubat. Nyang ka jeuet lé ureueng ngon watèe tangieng uroe nyoe, majelis-majelis taklim nyang na lam gampông, le teungku perubahan ka lam gampông. Watèe tangieng pakaian aneuk dara nyang na-na jak beuet, dari hana meu'oh saoh, dudoe meu'oh keudroe bacut-bacut. Kon malèe ngon ureueng, teungku malèe ngon droe. Meunan sidroe neumak nyang ka neujak beuet sabe. Nyang ka rutin neujak beuet sidroe na majelis taklim droeneuh. Jilbab nyang tanyoe paké hana soe yue peupanyang, tadeungoe-deungoe sagai. Watèe tadeungoe-deungoe bak beuet, sidroe jilbab bèk paneuk-paneuk that, óh lheueh nyan até tasanggoi ôk, bèk meubuliet-buliet ju meunan, bèk lagèe tumpôk ék leumo. Han göt. Hana göt, leumo teukeudi lagèe nyan pakaian. Nyang göt di tanyoe tapaké jilbab, beututôp bahu, beututôp dada, bèk meuhi beuntuk badan. Berulang-ulang ata nyan geupeugah dalam kitab, geuarahkan geutanyoe untuk göt. Lé gurèe nyang tukang seumeubeuet hana pernah geutegur geutanyoe óh watèe meureumpok bak jalan. Hai, kura goe jilbab droeneuh, kon lagèe tapeubuet agoe neupeubuet. Hana geukheun lagèe nyan, tapi malèe keudroe teuh. Uroe nyoe ka teubiasa ngon jilbab panyang. Watèe taneuk paké jilbab paneuk ka, nyan malèe lam punyueng teuh. Han tajeuet meuteubiet pih. Teukeudi galak teutat keu jilbab paneuk nyan, nyan keu lam kama inan, tathok lé, talhôh lé, tathuet lé, tapaké lé lom. U luwa han tajeuet teubiet, ngon soe malèe? Kon ngon meulintèe. Ngon soe malèe? Kon ngon teungku. Ngon soe malèe? Kon ngon ureueng gampông. Ngon soe malèe? Ngon droe teuh malèe. Nyan ileumèe bak geutanyoe ka meuhi bèrèh. Berarti ka beurlaku, nyan ka göt. Nyan gara-gara tatem-tem jak sabe. Tajak, tadeungoe, tadeungoe. Geutanyoe göt that le buet nyang tapeubuet. Lam 70 minét, siminét tabeuet, nyan gadôh keusalahan geutanyoe 70 minét laén. Lam siuroe simalam na 24 jeuem. Soe le tapeuhabéh watèe bak taibadat ngon hana ibadat, nyan inan laju tapeugöt patokan. Eu le tapeuhabéh nyang buet sia-sia nyang kon nilai ibadat. Han jeuet keu meutamah nilai akhirat teuh, göt hubungan tanyoe deungon Allah. Nyan ata nyan geupeumeu'ah lé Allah ngon tajak beuet, insya Allah. Dan bèk yo-yo teuh keu gasien. Bèk yo geutanyoe meunyoe teukeudi tajak beuet, tajak jok aneuk u dayah, tapeugah meunoe, tapeugah meudéh, masalah hana masalah. Allah Taala ka lheueh geujamin ureueng jak beuet nyoe sit geubi jalan keuluar lé Allah. Han susah ureueng jak beuet. Geutanyoe meunyoe tajak beuet sit na jalan keuluar sabe geubri lé Allah Taala. Susah barangkaban susah, teutap na cara droe geutanyoe geupeuaman lé Allah. Nyoe lagèe keujadian donya lawét nyoe. Nyoe teungoh corona, ipeugah sagoe nyoe, ipeugah corona sagoe jih, bala nyoe, bala jih. Geutanyoe ureueng jak beuet teunang teuh. Peue nyang teunang tanyoe, alah tadong keudéh bak keuputusan Allah. Kiban nyang kiban, kiban nyang keudéh, eunteuk tapike lom. Nyan geukheun jalan keuluar, geubi keuteunangan. Meunyoe gadôh tameuplueng-plueng bak huköm Allah, bèk ilèe tapeubuet meutadeungoe han tatem. Bèk ilèe tapeubuet meutayak beuet han tatem. Nyan meutamah susah, gobnyan hana peue tajak lumpoe keu seunang. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Barangkasoe mantong inong agam hamba lôn, nyang ka plueng bak lôn, ka geuthée-geuthée, ka meulasan-meulasan. Ata uroe nyoe tapeugah singoh-singoh, tapeugah lusa-lusa, tapeugah lusa raya. Geutanyoe nyang buet nyang geuyue lé Allah Taala takeubah-keubah galak-galak tanyoe. Nyan preh. Intan toh tapeulikot Allah Taala lam donya. Allah Taala geupeulikot tanyoe juga lam donya. Kon lam donya toh geupeulikot tanyoe lé Allah, sampai trok lam kubu. I donya kiban cara geubalah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Udeb tanyoe teungku seumpit morat-marit. Na neukalon na lagée keujadian labi-labi nyoe. Boh drien na. Bak ai kalon meuti, tapi boh tabeue, bék ilée tapeugah ureuëng bui hai baju. Nyan dub tabeue. Keu bak drien ka beungéh teuh. Nyang meunan teukeudi hana kamoe boh muméh kukoh mandum, ikheun lé bak drien ka jameun ka kupreh. Hana ka koh-koh keudroe ka geureutak-geureutak, kugrôp keudroe ka teurumoh peunreut. Nyan gohlom trok ipeusahong keunoe. Nyan ibak meutuwah nyan makhluk Allah. Watée makhluk nyan na bak dalam geunggaman geutanyoe, brok akai geutanyoe, han tatem syukuri sisuai ngon geubri lé Allah, geubalah lé Allah Taala. Ma'isyatan dhankan. Baroe jih até mumbungong drien, teunang teuh. Labée nyoe até mumbungong drien, susah teuh. Meutamah semak lampôh. Hai até rhot boh nyang na jeuet tapajoh, meuka semak lampôh. Meunyoe baroe jih, óh até ka imuboh, nyan ka gagah geutanyoe. Ameuri ju seumangat udeb, man kriet meutamah-tamah. Ha. Na ureuëng kheun, kiban droen le imat bungong drien leubeh nyoe, pane na bungong drien. Kon bungong cara. Le imat boh drien kali nyoe, pane boh drien kon boh cara. Putra makna boh syahara teuh ka imuboh-boh nyan trok syahara teuh. Sang-sang ijak bak geutanyoe ijak meudaho. Padahai gob ijak kadang-kadang sineuk ijak bloe, ijupue tanyoe nyan harta. Mai lakée murah bacut, ka meunurot beulanja gob, han tabi. Allah Taala geubri keu geutanyoe, geutanyoe tapeukriet rot, memang ata geutanyoe. Allah Taala geubalah, ata lôn beuh. Fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Ka plueng bak peurintah lôn, kupeuplueng nyang ka kubi keu kah. Putra makna ma'isyatan dhankan, dalam ayat lain Allah Taala neupeugah, "Ka'an sa'uda ila sama." Sebagaimana dubna susah, seolah-olah yas'udu ila sama. Manusia nyang geubri susah lé Allah, sang-sang hai syahara meutuwah, kon krueng talangue, iho u langét taék. Meutreb aneuëk rinyueng tan, nyan ban brat susah watée tanyoe taplueng bak Allah. Maka cara keumbali keu Allah, cara woe bak Allah teungku deungon cara taubat. Kiban cara taubat? Ngon tajak beuet. Jak beuet nyoe tanyoe tataubat, beuramé-ramé ngon jak beuet. Keu masalah ka lheueh trok bak teumpat beuet han item jeuet, göt hana masalah teungku. Nyang peunteng beutatem jak beuet. Nyang itanyong lé ureuëng hon jak, keuneuk jak taubat ya. Kumeuratéb pih hai, kumeuseulaweuet pih dit. Lôn keuneuk baca istighfar treb-treb ilôn pih han ék. Ka kheueh, lôn keuneuk jak deungoe beuet meusijeuem. Ureuëng jak deungoe beuet sijeuem, Nabi ka lheueh neupeugah, nyan keubajikan. Keubaikan nyang tanyoe peubuet-peubuet bacut-bacut ngon tabeuet, nyoe ujong-ujong jih treuk akan dipeubeutôi baiat dalam até geutanyoe. Nyang ka jeuet lé ureuëng nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyoe han bosan-bosan geuteunggu. Kareuna ka geuteupeue indang teuh faedah dan ka geurasa kiban keumudahan nyang geubri lé Allah Taala bak geupeubeuet-peubeuet gob, meupeubeuet droe geuh. Geutanyoe nyang gohlom roh dalam yakin bak jak beuet, payah tapeuyakin-peuyakin droe teuh. Tapeugah bak ureuëng, "Hai neupakat lôn." Ha, bék susah tanyoe dalam dunia nyoe. Tanyoe ureuëng mukmin dalam dunia nyoe memang susah teuh. Geutanyoe ureuëng mukmin nyan peureuséh geupeugah, lagée aneuëk miet bak lahé dalam dunia. Meunyoe geutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub, neupeugah lé gurée geutanyoe, keubandingan, bandingan ureuëng nyang tinggai dalam dunia nyang beriman, geupeusaban lagée aneuëk miet nyang ban lahé keunoe u donya, geukheun. Wa ruwiya fil asar, na neuriwayat daripada haba para sahabat-sahabat awai, bahwa seusungguh contoh ureuëng mukmin dalam dunia lagée contoh aneuëk miet dalam pruet mai. Apabila keuluar aneuëk miet daripada pruet mai, baka iklik lé aneuëk nyan ceukang lidah-lidah. Hatta idza ra'ahu, apabila sehingga aneuk nyoe barô jiteungab watée ka deuh eu cahaya, barô jih hana reuncana lé keumbali dalam rahim ibunda jih. Meunan cit, wa kadzalika, dan seperti demikian ureuëng mukmin. Watée phon igobnyan geutamong lam kubu teukeujot geuh. Geuklik ubé raya. Itanyoe ya, nyoe itanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe nyang tapeugah droe teuma iman. Nyoe itanyoe trok lam kubu tamong tengok. Malah ureuëng nyang na i luwa nyoe hana deungoe na. Na ureuëng tanyong keu ba. Pakon ilée aneuk miet watée lahé lam donya iklik mandum. Rata-rata aneuk miet nyang lahé dalam donya klik. Inong agam lagée nyan. Imeuraya-raya klik. Itanyoe nyang kareh rayeuk takhém watée tangieng jih klik. Meunyoe na aneuk miet lahé lam donya han item klik, nyan susah ureuëng mantong gampông. Ibidan han ituho peuplueng pih trok bak tingkat icok aneuk lam ié ceureuloh. Itijik-tijik aneuk miet iteupo-teupo, alah hana keunong bintéh. Iya daya sampai iklik, ilanya beu iklik. Berarti nyan na saraf nyang terkunci. Di aneuk miet, watée lahé lam donya nyoe iklik, na ureuëng tanyong, pakon iklik? Geujaweueb, aneuk miet lahé lam donya iklik kareuna yö geuseupôt. Bak geutanyoe donya nyoe peungeuh. Tapi watée ban lahé tanyoe jameun seupôt. Dan nyan na dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Manusia nyang lahé dalam donya, Lôn nyang peuteubiet mandum, geupeugah lé Allah. Wallah, demi Allah, Lôn kheueh nyang peulahé manusia dalam dunia. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Lôn peuet gata daripada rahim mak gata. Bèk tapike lé geutanyoe kan? Nyan mandum ata geuuseuha lé ureueng chik teukeut. Ata geubri lé Allah. Meulalui soe geubri? Meulalui mak teuh. Nyang keujeuet tanyoe aneuk kan, hanjeuet meurangkaho ngon ureueng chik teuh. Na naseuhat, naseuhat nyang neupeugah lé para aulia-aulia Allah. Bahkan naseuhat nyan lawét nyoe, ka tadeungoe-deungoe kareuna kana media-media, padahai ka awai ka lheueh meutuléh lam kitab. Cuman uroe nyoe kareuna kana media, kana Facebook, Instagram, WA, macam-macam. Nyan untuk kemudahan bagi ureueng nyang tem peumudah bak kebaikan. Lé ureueng nyang peumudah droe bak keujahatan pih meutamah cit. Nan teupeue naseuhat meunoe geupeugah. Sesungguhnya malaikat dan aulia, nyang doa malaikat dan doa aulia hana geutulak lé Allah Taala, kapan saja geumeudoa pasti geuteurimong. Tanyoe aneuk, tanyoe mandum na ma teuh, mandum na ayah teuh. Peue keu mak nyan ka tuha ataupun mantong muda. Nyang geuyue peususah droe geutanyoe, meunyoe mak teuh ka hana lé, ayah teuh ka hana lé. Nyan meunyoe ka hana lé mak, hana lé yah, berarti tanyoe ka gadôh malaikat pribadi. Itanyoe ka gadôh aulia pribadi teuh. Itanyoe na aulia droe teuh nyang geubri lé Allah. Nyang namanya aulia, doa gobnyan hana pernah geutulak lé Allah. Soe aulia tanyoe? Mak ngon yah. Gobnyan ma, gobnyan yah, adak beurangkaban keuadaan ma, keuadaan yah, teutap aulia bagi aneuk. Nyang keuh gata adoe-adoe lôn, nyang mantong muda-muda, nyang i gata mantong remaja-remaja, dan itanyoe nyang mak teuh ka tuha-tuha, bèk tapuwoe até ureueng nyan mandua. Peugöt jameun watèe mantong na Rasulullah, na ureueng geulakèe nyang muprang. Geutanyong lé Rasulullah, "Meunyoe droeneuh jak muprang, lôn peuidhin, teuma na peue lôn tanyong bak droeneuh." "Peue teuma na, ya Rasulullah?" "Adakah lé gata mantong na ma gata? Mantong na ayah gata?" "Mantong, ya Rasulullah, mandua ureueng chik lôn ka tuha." Peue neukheun lé Nabi? "Gata hana payah muprang. Woe u rumoh jak peutimang ma, jak peutimang yah. Insya Allah, pahala gata leubeh raya daripada ureuëng nyang muprang. Nyoe ureuëng nyang ka geujak muprang-muprang nyoe, nyoe ureuëng nyoe hana lé mak geuh, hana lé ayah geuh. Teukeudi na mak na ayah, mak ngon ayah mantong muda. Nyan fadilah ureuëng chik. Jameun-jameun na ureuëng yue jak meudoá bak aulia Allah. Bak masa Abu Yazid Al-Bustami, na trok sidroe aneuk muda jak peugah, "Teungku, lôn susah that meunyoe basa tanyoe. Man, na meudoá that keu lôn kubagah glah bak masalah nyoe." Peue masalah droeneuh? Rayeuk that masalah lôn Teungku, hana mungken lôn ceuritakan. Panyang that. Na meudoá that ubagah glah. Man keupeue neuyue meudoá bak lôn? Yakin lôn meunyoe droeneuh meudoá geuteurimong lé Allah. Kareuna droeneuh ureuëng nyang saleh, kareuna droeneuh ureuëng nyang ibadat, kareuna droeneuh ureuëng nyang neupeumulia agama Allah Taala. Man pakon hana meudoá keu droeneuh? Hana lôn meudoá lé, neumeudoá dia. Na geumeudoá, geujaweueb. Sigohlom lôn meudoá bak droeneuh, lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe ka neujak bak lôn, neuyue meudoá bak lôn keu droeneuh. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. Idroeneuh na mak na mantong? Mantong. Mantong ayah na? Hana lé. Hai aneuk muda meutuwah, beukateupeue lé droe keuh, doá lôn gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala keu kah. Pakon? Na ureuëng laén nyang geuteurimong lé Allah Taala beurangkajan geumeudoá keu kah. Soe ureuëng nyan? Ada pangkat wali yang lebih mulia daripada wali untuk sidroe aneuk sulbi, itulah ibunda dan ayahandamu. Meukiban cara lôn geuh, woe rumoh kah neuh, nyoe pat barang na kamé keu lôn ka kuteurimong. Nyoe barang nyoe ka kubi lom keudroe keuh. Cok ata nyang kamé bak lôn, jak puwoe u rumoh mak, klik bak mak, wa bak teuôt, com bak talak, com bak jaroe, peugah bak mak keuadaan droe keuh. Lam minét nyan geutem meudoá, lam detik nyan geupeuglah masalah droe keuh lé Allah. Man teungku, sampah neumeudoá droe, hampah. Nyang paih doá keu kah kon lôn. Lôn watée meukarat ku hana kumeudoá keu droe ku. Bak kubu mak ku kujak. Lôn jak bak kubu mak lôn, lôn jak bak kubu ayah lôn, lôn meudoá inan. Lôn meudoá bak Allah, beugeupeuseunang ma ngon yah lôn lam kubu, dudoe barô lôn meudoá bak Allah Taala, geulantoe geumeulakée lé mak lôn. Rahmat Allah keu manusia, itulah ibunda. Mak tanyoe nyan aulia tanyoe. Na doá nyang bagah that geuteurimong lé Allah. Adak imak tanyoe jareueng geumeuratéb. Adak imak geutanyoe nyan gobnyan jareueng geuibadat. Hana le that ibadat. Le tanyoe ibadat ngon gobnyan ibadat. Tapi doá ma keu aneuk sabe-sabe geuteurimong lé Allah. Beudasarkan di ateueh keujadian nyan, neupeugah lé para ulama-ulama, teumasok nyang peugah nyan, Habib Umar, nyang uroe nyoe naseuhat-naseuhat gobnyan tanyoe ka jeuet tadeungoe meulalui media. Alhamdulillah, na media sosial. Teukeudi hanjeuet teubahasa Arab na ureuëng tem terjemah. Seumoga Allah Taala beugeubi rahmat, beugeupeuampon desya, beugeubi pahala keupada ureuëng nyang tem terjemah. Ha, ka nyan hanjeuet teubahasa Arab. Peue neupeugah lé gobnyan? Kalau seandainya lé gata, hai manusia lam dunia nyoe, nyang keu nyan, meunyoe teukeudi geutanyoe dalam dunia nyoe tareumpok keuseunangan, geutanyoe tareumpok laba bak peukeurjaan, tameupadé, göt imuboh hana ipeukaru lé tikoh, meunan cuntoh. Tameukat, watée akhé thon le meurumpok laba. Óh lheueh nyan takeurija hana teupéh jaroe gaki. Bak tajak bak jalan seulamat sampoe trok u rumoh, hana rhot keu musibah, ataupun bak tapeubuet sipeue-peue dalam dunia nyoe meurumpok raseuki nyang luar biasa. Maka beutateupeue lé gata, hai hamba Allah, nyan kon gara-gara carông gata. Na ureuëng geumeukat, seb laba, bahkan leubeh. Na ureuëng geumeukeuluwarga hana karu ngon peurumoh, lakoe ngon peurumoh hana karu-karu. Na ureuëng geuilah daya geukeurija dalam dunia nyoe, Resiko ubé raya, tapi hana jadeh meuresiko. Nyang na bak geuhnyan meurumpok raseuki. Nyan na neutukon pakon teujadi. Bék tapike lé gata, nyan gara-gara carông droe teuh. Bék tapike tanyoe ban tajak u blang gét muboh padi, bék tapeugah nyan gara-gara le kuboh baja. Kon, ku hana urusan. Na taboh baja dulé ureuëng ka geuboh-boh baja nom padi lam blang. Timu keu-keu, itikoh hana jak turi baja-baja. Itanyoe na takeurija dalam donya nyoe meurumpok laba, nyan nan supo-supo. Kon ata droe teuh, kon ata geutanyoe. Meunyoe teukeudi takeurija dalam donya nyoe, kalau kamu mendapatkan sesuatu yang dapat membahagiakan dirimu dalam dunia, maka ketahui olehmu, Allah telah menerima satu lagi doa ayah bundamu. Nyan. Mak tanyoe jameun ka geumeudoa di mayat teuh. Ya Allah Tuhanku, neubi beuseuhat aneuk lôn. Neubi ya Allah Tuhanku meunyoe sakét beubagaih puléh. Neubi ya Allah Tuhanku aneuk lôn beumudah raseuki. Neubi ya Allah Tuhanku aneuk lôn bék teupée jaroe gaki. Neubi ya Allah Tuhanku aneuk lôn nyoe bék rugoe bak imita raseuki. Neubri ya Allah beuseulamat bak ijak, beuseulamat bak iwoe. Beupulan, beupulen, geuteurimong lé Allah Taala doa mak tanyoe. Teuma pajan geuteurimong, nyoe keu teungoh geubi lé Allah saboh-saboh. Na ureuëng kan? Na ureuëng lam donya nyoe. Harta geuh le, kaya geuh na, jeulamé geuh seb, geumita dara barô, toh nyang geulakée ya seb. Hai tem-tem. Hai na cok jeulamé hai na kawé biang. Kamoe. Hai na peugah ineumé teukeudi kamoe idéh awak binéh peuti nyang ka reuncana ya thon ya karena reuncana nyan cok meuh hana kawé biang ngak roh biang meuh. Teutré. Rupa jih na teupeh até ureuëng syik, dudoe woe rumoh. Hai mak, neumeudoa lôn beuna jodoh. Kiban cara ini tu. Oh watée meurumpok peurumoh kon lagée mita keudroe. Doa mak hana geutulak beuh. Nyoe geutanyoe mandum na ureuëng syik teuh, bék durhaka-durhaka keu mak. Bék durhaka-durhaka keu yah. Kalau seandainya kita bahagia dalam dunia saya ini, meunyoe geutanyoe lawét nyoe bahagia, seunang dalam rumoh tangga, hai, nyan kon gara-gara seb harta beuh. Doa ma teumantong göt keu geutanyoe. Kalau seandainya ma ngon yah seumpat weueh keu geutanyoe, nyan teungoh seunang nyan keunong bala geubri lé Allah. Cukup bahaya. Wala taqul lahuma uffin. Nyoe keu nyoe teungku bala rayeuk lawét nyoe dalam dunia. Até tapeuriksa, rata gampông, rata daerah, rata jurông, rata teumpat, mandum tangieng, rata-rata ureuëng tinggai lam dunia lawét nyoe teumeureuka ngon ma, teumeureuka ngon yah. Mandum tanyoe na roh tapeungeut ma teuh. Kita nyoe jaroe soe hana pernah peungeut ma keunoe bi péng malée. Tapi meunyoe neupeungeut lôn beujiôh lé tanoh malam nyoe ju. Kita nyoe jaroe. Soe nyang na inoe lam kawan nyoe nyang hana neupeungeut mak neumeusigoe seuleumu jeuet. Na soe nyoe jaroe nyang lé. Fitnah tapeungeut. Ubena desya raya. Mang pakriban cara ureuëng syik hana pernah deundam. Woe cara meutuwah, ya lakée meu'ah. Oi lôn hana lé mak, hana lé yah lôn. Baca doa, baca samadiyah ataupun tameuseudeukah, niet pahala teungku ureuëng syik. Bahaya that. Nyoe nyang tanyoe rasakan lawét nyoe, bala rata sagoe, desya ureuëng ubé-bé raya gakui nyang geutem. Ramé ureuëng uroe nyoe deumi geupeutimang keuluwarga jeuet karu ngon ma geuh. Ima geuh idéh gampông deuk-deuk droe. Meugah saweue han. Lhée goe ka geuyue mé droe keu rumoh sakét. Mumiet sagrib goh lom item bloe. Tapi meunyoe peurumoh sakét na, dokto spesialis taundang u rumoh. Sang-sang peurumoh teupeulahé geutanyoe, cukup bangai geutanyoe. Meunyoe maté peurumoh singoh beungoh na gantoe. Meunyoe maté ma teuntak ngon singoh hana soe gantoe. Soe keuneuk gantoe? Oi lôn ma abu lôn keu meukawen laén. Nyan kon ma tanyoe lah peurumoh abu teuh. Mak droe tanyoe ka meuninggai, tapi mak teuh cit. Karena ka geumeukawen deungon ureuëng syiek tanyoe. Nyoe adik-adik, gata nyang mantong cut-cut, bék adoe meutuwah peue-peue mak, bék peungeut-peungeut. Nyang beudôh jak meu'en game sagoe nyoe, meu'en game sagoe jih, peue keu game barangkapeue putra nyang ka meu'en. Nyan desya keuh. Sabab ureuëng syiek tanyoe hana seutuju geutanyoe tapeubuet ata nyan. Nyan bala keu geutanyoe geubri lé Allah. Bék hana tateupat pat bala. Óh lheueh nyan desya ureuëng lagée nyoe ubé-bé raya han geuakui. Toh desya nyang raya han geuakui ka teuntée nyan desya. Hana soe peugah na phala. Tinggai seumayang. Ureuëng han tem seumayang, nyang beu geutem. Nyang bék keu seumayang, dan nyang geuyue doa, nyang kheun geuyue, bék ilée tayue seumayang. Tayue kheun doa seumayang bak ureuëng nyang beuet, meunan singoh ijak lé. Tidak peugah, nyoe tabeuet meunan singoh, jeuet, tapi bék kheun doa seumayang jeuet. Nyang kheun doa seumayang mungkin, jak droe laju. Bék ilée pakat kheun, meupura-pura yue kheun jeuet. Kon doa kunut teungku tayue kheun. Usalli. Nyan karu. Nyan jak teulat-teulat, rab-rab treun di teumong roe. Nyan ka tapakat-pakat kheun doa seumayang. Hana rencana ubak. Na raya desya tanyoe, hana taseumayang. Desya hana jak beuet ubé raya. Gara-gara hana tajak beuet, nyan keu leubuet ka rhot lam desya rayeuk lé saboh. Dub na desya hana tajak beuet lé. Paséng. Nyoe droe-droe nyang agam-agam, nyang na aneuk dara nyoe, nyang hana neujak beuet, bék sampoe hana sah nikah aneuk nyoe. Ureuëng boh-boh umu han geutem peubuet ibadat, pasék. Geupeuhareuem lé Allah Taala, "Wasykuru wa la takfuru." Syukur nikmat wajéb, taingkar desya. Umu nyang geujok lé Allah Taala, nyan nikmat, rahmat. Geuyue ingat lé Allah, han geubi pakék bak buet hana faedah. Ilôn tugaih peugah hana patéh, hana patéh geutan. Hana patéh, hana peue-peue. Aléh di malam nyoe meunyoe kupeugah bit-bit hana peue-peue. Pakon, sika keuneuk jak woe. Han, bék lé neuwoe ya, neupeugah kamoe beu. Teukeudi na ureuëng sakét até, hana masalah, alhamdulillah. Putéh até ku, bahagia droe donya akhirat. Peue na peubungéh droe neugeuleuek, putra na laba ku ilôn bak kupeugah, ya. Nyang na meutamah meulaya ku na beu droe. Nam deh ka jeuet tai siat, ataupun meukuwoe ka trok dari rumoh droe ku. Tapi lôn pih lagée haba nyan cit lôn keuneuk peuhabéh umu bak buet nyang geuyue lé Allah. Teuh buet nyang geuyue lé Allah Taala hai geuyue ibadat, lôn meudoa beujeuet keu ibadat. Itanyoe hana tajak beuet tarkul ta'allum kabair. Min kabairi dzunub tarkul ta'allum. Di antara desya rayeuk, desya hana tem jak beuet. Pasék droeneuh, ureuëng agam-agam nyang han tem jak beuet nyang gohlom glah iéleumé fardhu ain, bék neujak seuôn-seuôn kupiah, huma salah gob. Gara-gara kupiah droeneuh sibuk kau-kau két. Idroe ku hana that susah ku gata nyan, sabab na cerita ureuëng jameun, kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh. Meuri ju. Jadi nyan payah tatobat, teungku, bék takubeuet droe bak tajak beuet idroe neuh mak. Idroe nyang kana, nyang na aneuk dara neupeugah bak buet aneuk miet, "Hai yah, hai. Hana neusayang keu lôn, hana peue-peue. Neusayang keu mak neuh. Oi, droe neuh mak neuh ka meuninggai, meuseu hana sayang neuh lé, hana masalah. Neusayang keu aneuk neuh." Nyoe aneuk geutanyoe ai, dari maya ai beurujih, dari mirah ai tapeurarha, tailah daya jih beurayeuk, nyoe ka taneuk peunikah hai. Bék sampai han sah nikah sinong hai, hai neujak beuet. Neujak deungoe beuet u meulasah. Nyang wajéb jak, keu jeuet eunteuk geubri lé Allah, bacut-bacut. Oh, hana patéh meuta dalam peugah na tanyong boleh. Na tanyong bak gurée. Ilôn hana kuat peuna-peuna haba ngon droe malam nyoe. Meunan si droe nama hana neujak beuet desya rayeuk. Meumasalah ngon mak ngon yah deuh. Na ayat, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Mak tanyoe ka meuninggai, yah tanyoe ka meuninggai, tanyoe tinggai lam donya nyoe hana iéleumé. Uroe nyoe ka trok watée taubat, jak beuet. Teukeudi hana tareumpok jak beuet kadai tanyoe jiôh ngon teumpat beuet. Lam rantau, tapi na sinyal. Bék yo neukeuna paket beu. Neupeuhabéh paket meu 2000 rupiah. Neusimak walaupun han sama pahala, tapi karoh tanyoe ureuëng deungoe-deungoe bahasa agama syara meutuah. Tarkul ta'allum min kabair, lôn ulang lom. Ureuëng hana jak beuet pasék. Leubeh-leubeh hana geutoh ileumèe fardhu ain. Sifeuet 20 tameuri, iktikeuet 50 hana meuri, sifeuet até gohlom taturi. Geutanyoe udeb lam donya nyoe iri dengki, macam-macam duek. Suudzan kepada ureuëng laén, gadoh tafitnah sagoe nyoe, tafitnah sagoe jih. Hana meurasa beubahaya geutanyoe ka tapeugah nyang hana-hana keu gob, taupat gob, macam-macam. Nyan desya nggu. Seulama gohlom puwaih até tatangieng udeb ureuëng laén, hai tateurimong di ateueh peumberian Allah Taala keuseunang gob, nyan geutanyoe mantong peunyakét, han tamong syeuruga nggu. Geukheun lé ureuëng, "Om, nyang lagée nyan neupeugah, biya nyan jai that ureuëng tamong lam neuraka." Man pike droe han lôt. Kongkot. Pike droe neuraka nyan ubé kulam isu ma. Payah treun ladôm-ladôm. Man saboh gampông sigoe treun laén na lom. Lôt geupeugét lé Allah. Nyan hana reuncana beurubah. Nyoe keuh nyoe peureulée untuk tajak beuet, tajak deungoe, ngat meubeban teuk. Kareuna ka geutaklif tanyoe lé Allah, geuyue mita ileumèe nyan sampoe muphom. Óh lheueh nyan ileumèe syariat, ileumèe ibadat, leubeh-leubeh ileumèe seumayang. Bab masalah ileumèe seumayang, meunyo hana taseumayang raya that desya. Dubna desya hana taseumayang, paléh ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Na deuh keunan dipo? Nah. Ha, awak nyoe na seumayang mandum. Teulah teuh. Ha, geutanyoe. Tanyong bak keuchik, brat lom dikui. Enggak tahu, raya ureuëng seumayang hom. Nyoe hana meudaleh ngon keuchik, hana meudaleh ngon po nyoe, hana meudaleh ngon po jih. Pribadi-pribadi tanyoe ureuëng Islam. Aqimis shalah, geuyue seumayang lé Allah. Seumayang nyan rukon Islam. Lheueh meuucap dua kalimat syahadat, tayakin na Allah, tayakin beutôi Allah Taala Tuhan, tayakin beutôi Nabi Muhammad Rasul. Tugaih ureuëng nyang ka akui nyan seumayang. Meunyo hana taseumayang bagi bina desya. Dubna brok ureuëng hana seumayang. Ngon Iblih brok ureuëng hana seumayang. Ulama-ulama jameun nyan tika geuteupeue na ureuëng hana seumayang geuilah daya geumeususah, geumeuseuleuah. Peue nyang na? Geurayu nyang na keumampuan bagaih nyan. Meunyo hana péng, péng geubi. Nyang peunteng beu item seumayang. Nyang geujak preh, geujak duek bak simpang jalan. Nyang uroe-uroe awai geupeugah ceurita lam kitab, ha? Ha, masa-masa Sufyan Tsuri baru jih. Uroe-uroe awai, ha. Berarti tabi'ut tabi'in, ha. Nyan teugeungieng ureuëng hana seumayang, han teungeut geuh. Nyang hana seumayang gob, nyang hana teungeut geuh. Nyang hana seumayang aneuk gob, nyang aloh alah i rumoh geuh nyan. Nyan geuilah daya geumita cara, kiban cara jih bék lé tinggai seumayang. Pakon? Bék udeb ureuëng, bék udeb Iblih lam gampông. Bahkan leubeh brok ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Nyan geuh nyan geuilah daya geujak u rumoh geumé saka-saka ngon. Geumé saka, geumé kueh, geumé breueh, geumé eungkôt, geumé boh manok, geumé putra nyang na meukat. Hana péng geujak mutang, u rumoh ureuëng nyan geujak intat. Teukeudi meuhana ureuëng i rumoh geupreh pajan iwoe untuk geuneuk peugah haba naseuhat. Han seb siuroe geumé breueh, sampoe habéh harta-harta geuh, teutab geujak mé keu ureuëng nyan ngat item seumayang. Watée ka meurumpok ipeugah, man teuka treb-treb dudoe, mang ka item peugah haba. Hai kareuna ka göt jiwa, ka tabantu, ka meunoe ka meudih. Nyang keujeuet nyan na masalah laén lom watée tapeugah nyan. Na ureuëng hana geurumpok seumayang gara-gara hana breueh rumoh. Bak sayang geuthai keu aneuk, igai ileumé hana geuphom. Óh lheueh nyan igai nyan aturan Allah Taala hana geukeudroe. Dubna desya pih hana göt, hana göt, hana geukeuturi. Nyan tanyoe ureuëng gampông ramé-ramé payah tamike bék na ureuëng deuk lam gampông sampoe han rumpok seumayang. Bai mita-mita raseuki han rumpok seumayang nyan tugaih ramé-ramé. Meunyoe gadôh sosial, gadôh Islam. Igat nyan mantong na sosial sajan geuh. Nyoe lé aulia, nyoe lé ulama, nyoe na sosial. Geujak geujak peugah. Hai aneuk muda meutuwah, Nyan teuka ngieng aneuk muda bata-bata na item seumayang geuklik meunoe kamoe. Ka seumayang aneuk meutuwah bèk hana ka seumayang. Man pakon man Teungku mi hana seumayang, ka lôn tok hana seumayang, sijih ka hana seumayang di. Mandum kujak kupeugah, kuyue seumayang. Ka seumayang kah aju ilèe, ngon item awak laén. Kana keupala preman lam gampông kan, jih lé taman. Ha, ha? Ha, ya reman-reman, ha? Keupala-keupala suku. Ha, keupala suku lé tapaman. Meunyo ka aman keupala suku, maséng-maséng na aneuk buah droe, sabab jih lidah nyoe. Lidah dipeugah haba, nyan kon mandum ureueng ék deungoe. Lidah lôn kon mandum ureueng ék deungoe haba lôn. Na ureueng, ha, nyan keuh mandum mangat geudeungoe bèk lôn peugah. Geutanyoe teungku, geutanyoe i rumoh tapeugah keu cuntoh cék. Meunyo aneuk nyan peugah na, lam teungeut tabeudôh. Tapi meunyo sijih nyang peugah na, gohlom teungeut tapura-pura teungeut. Hana galak teuka su jih. Padahai aneuk teusaban teuh. Geupeugah, "Pakon mai droeneuh yue seumayang lôn peuratan na pasa?" Ai. Rayeuk desya kah beuh ngon salah Iblih. Brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Intan teuh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Nyang kon-kon ureueng na peugah. Pane na bandeng ilèe paléh Iblih ngon ureueng hana seumayang? Geujaweueb. Dudoe geukheun. Memang ka geupeusiap, ka geupeusiap jawaban ata nyoe. Boh ka nyoe kutanyong bak kah. Ka peugah i kah, leubeh brok Iblih ngon ureueng hana seumayang. Kupeugah ilôn leubeh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Peue treuk alasan bak kah ka peugah gèt ureueng hana seumayang ngon Iblih? Hana jiteupeujaweueb di, inoe kutanyong bak kah. Nyang han item sujud lé Iblih keu soe? Keu Allah Taala peue keu Nabi Adam? Ijaweueb lé awak hana seumayang nyan, "Hai, nyang han item sujud keu Nabi Adam." Keu Allah Taala Iblih pakriban? Hai patéh Allah Taala Tuhan. Nyan ureueng hana seumayang jameun ku, ileumèe na ambil keu awak lagèe lawét nyoe, tapi dah jupu. Klop rip, lok leugom. Beusodo seumaloe guda. Sapu dah jupu. Iji batat-batat iteupeu, iteupeu. Iblih hana isujud keu Nabi Adam, keu Allah Taala isujud. Keu bukti jih, Iblih na pernah meurumpok ngon Nabi Musa jameun, watèe masa Nabi Musa. Itanyong bak Nabi Musa, "Hai Musa, ho keuneuk jak?" Nyan Nabi Musa keuneuk jak bak Bukét Tursina. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Lôn keuneuk jak bak Bukét Tursina siat." "Peue buet?" "Na mujahadah lôn ngon Allah Taala." "Ka ba lôn." "Peue?" "Na peue keuneuk tanyong?" "Oh, nyoe jak ureueng laén. Lôn sagai geuyue jak." "Ami hana ka keuh. Ka tanyong ata lôn tanyong beu jeuet." "Putra, ka tanyong bak Allah Taala, meunyoe lôn kutobat, ék geuteurimong lé Allah?" "Kan ka tobat jih peue han geuteurimong teuma." "Hai Musa, bèk ka bantah lôn. Nyang kuyue ka peubuet bèk ka peurunoe lôn." "Man soe bangkah?" Nabi Musa hana geuturi nyan Iblih. "Hana ka turi lôn lé kah?" "Hana soe bangkah. Lôn nyoe Iblih." "Oh, kupike soe." "Kiban man?" "Ka tanyong bak Allah Taala, meunyoe kutobat, ék geutueng tobat lôn." "Kiban han geutueng rot?" "Ka tanyong ilèe." Ha, lheueh ka tanyong treuk baru ka peugah bak lôn. Nyoe kupreh, inoe kuduek, hana kuwoe-woe. Jeuet keu bak Nabi Musa. Kiban cara kutanyong? Hai ka tanyong, peue geupeutobat Tuhan. Teukeudi meunyoe geupeutobat, kiban cara? Maka peue ka tobat? Hai kupike lôn keu nuraka nyan Musa, kupeugah barang kapeue jeuet, ikei hai kupike di nuraka nyan. Ka lheueh kungieng kiban hi nuraka, gohlom tadong ka duroh igoe-igoe teuh. Nyang gohlom tatamong dalam tutong that, ka jitanyong ék geupeutobat lom. Badan Nabi Musa geujak. Watée ka lheueh geupeugah haba Nabi Musa ngon Allah Taala, geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn na amanah gob yôh." "Amanah soe?" "Amanah Iblih, ya Allah." "Ha, peue ipeugah man?" "Hai tanyong bak lôn, meunyoe tobat, ék neuteurimong tobat jih, Musa, ka jeuet keu awai." Hana payah ka tanyong nyan. "Ya Allah, ipreh jawaban." "Musa, idroe ka peubuet dan lôn yue." "Ya Allah, lôn nyoe nabi droe, lôn rasul droe. Iblih nyoe ipreh jawaban lôn. Kon ipreh jawaban Musa, ipreh jawaban rasul. Ilôn yue tanyong bak droeneuh, ka lheueh lôn tanyong. Kiban lôn jaweueb nyoe, ya Allah." "Musa, nyan Iblih kah hana katuri." "Beutôi, ya Allah, bunoe na ipeuturi droe." Jujur that Nabi Musa. "Man pakiban?" "Nyan keuh kiban cara, ya Allah, nyoe ipreh, bèk hana kupeue jaweueb." "Meunoe mantong. Ka peugah bak jih, meunyoe ineuk tobat, kuteurimong tobat jih. Nyang keu tanyong, "Ya Allah Taala, peue syarat?" Na syarat. Kayue jak sujud bak kubu Nabi Adam. Meunyoe han item, ya Allah, kayue jak dong mantong, bak sujud pih jeuet cit, dong-dong nan jeuet cit. Meunyoe han item, ya Allah, kayue lewat mantong. Meunyoe han item, ya Allah, kaseb nyan Musa. Gét, ya Allah. Dari Musa geuwoe. Bi preh lé Iblih. Kiban Musa? Geuteurimong. Oh, kiban cara? Hai geupeugah lé Allah Taala, geujak bak kubu Nabi Adam. Kubu. Geuyue sujud. Laén. Hai geuyue dong-dong. Laén lom. Geuyue lewat, Musa, ikée meupulée hamé kubu jih. Meunyoe nyan syarat geupeugah lé Allah Taala hana geupeutobat, ka keutan dikeue. Mantong udeb han kusujud, man uroe nyoe teukuyak crôb bak kubu jih, kan bangai that lom. Nyang keu jeuet na ureueng lam donya nyoe nyang lagée akai Iblih. Bak kubu han jeuet tajak. Ya duek-duek bak kubu han jeuet. Na ureueng, soe awaknyan? Nyang na keudeh. Tanyoe ka nyan taneuk peugah. Na ureueng teungku leubeh brok bak Iblih. Soe ureueng leubeh brok bak Iblih? Nyang ka awak hana seumayang. Peue tapeue-peue droe teuh. Iblih hana sujud keu Allah Taala, keu Nabi Adam. Keu Allah Taala item sujud. Iblih mantong dipreh keumaafan daripada Allah. Lé awak hana seumayang, kon keu Nabi Adam han item sujud. Teukeudi meunyoe geupeurintah lé Allah Taala keu Nabi Adam geuyue sujud keu Nabi Adam, awak hana seumayang, kon keu Nabi Adam tok han sujud. Keu Allah Taala nyang peugét Nabi Adam, yang menciptakan Adam, dia tidak mau bersujud. Nyan keudub nan nilai ureueng hana seumayang. Na timang-timang cara meutuah. Maka kepada ureueng chik-ureueng chik lôn, abang-abang, kakak-kakak banmandum, para pemuda-pemuda, bék na adoe meutuah nyang tinggai seumayang. Tajak beuet, tajak deungoe-deungoe ngon jeuet teuh. Watée ka jeuet eunteuk ka tatu'oh. Watée ka tatu'oh nyan ka meubeban. Watée ka meubeban baru na peurasaan bak geutanyoe untuk takeumbangkan Islam nyang na dalam jiwa geutanyoe. Keupeue tapeugah droe ureueng Islam meunyoe peurintah Allah Taala hana beujalan dalam udeb tanyoe? Keupeue tapeugah droe umat Nabi Muhammad meunyoe lé geutanyoe hana teuingat keupada wasiat Rasulullah? Ék siap geutanyoe tapeumalée Nabi uroe kiamat? Nabi Muhammad malée geuthat keu geutanyoe singoh, meunyoe tanyoe tawoe keudeh tajak puwoe desya. Leubeh-leubeh Allah Taala ka lheueh geupeuingat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté geutanyoe tawoe bak Allah, bék tateubiet lam donya nyoe, hai syedara meutuah, meunyoe geutanyoe hana tapuwoe Islam lagée geujok lé Allah. Nyang keu jeuet bék lagée aneuëk miet ban lahé tanyoe. Aneuëk miet ban lahé klik kareuna seupôt. Pajan barô ikhém? Watée ka deuh ié cahya peungeuh. Watée ka meusambong urat mata, watée ka geubri nikmat lé Allah Taala lagée geupeugah lam Quran, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah." Geupeuudeb mata lé Allah, geupeuudeb punyueng, ka deuh tadeungoe suara-suara. Óh lheueh nyan geupeutrang mata, ka deuh tangieng cahya, ka taturi ma, taturi yah. Barô aneuëk miet hana iklik lé, lagée iklik ban lahé. Meunan cit ureuëng mukmin, yajzi'u, teukeujot ia. Manakala meureumpok deungon keumatian, tatamong dalam alam barzakh, lheueh geutôb kuburan tanyoe, geupeuduek lam liang lahat, dalam liang lahat, geutôb tanyoe ngon papeuen keurunda, geuseubée tanyoe ngon tanoh, meu-ong-ong taklik teungku. Ubé raya tamong, pakon? Seupôt nyang beutôi-beutôi jeuet buta. Hana cahya meubacut. Beutôi-beutôi yo teuh. Pajan barô geutanyoe hana taklik lé. Lagée aneuëk miet. Nyan aneuëk miet teuiklik raya-raya nyan ban lahé. Geutanyong lé Allah Taala, "Hai pakon kaklik?" Barô ka lakée jak u donya, gobnyan teuka trok u donya ka kamoe gob. "Ya Allah, lôn han kujeuet duek inoe lam donya." Pakon? Seupôt that, ya Allah. Mangkang ka lheueh kupeugah donya nyan seupôt. Ya Allah, nyala nyoe kaya lé Allah, lôn kaya lôn. Neupuwoe lôn bak thot, ya Allah. Mangat lôn éh lam rahim mak lôn. Neupuwoe lôn lam pruet mak lôn, ya Allah. Lôn han kujeuet duek lam donya nyoe. Nyan aneuëk miet dipeugah haba deungon Allah. Ipeugah haba deungon malaikat. Ilakée woe bak thot, teukeujot. Peugah lé Allah Taala, kan ka lheueh kupeugah, "Ad-dunya zulmah," donya nyan seupôt. Kapreh ilée siat jeuet, dang-dang. Pajan, ya Allah? "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tasykurun." Dudoe geubri mata lé Allah, mata takana di lahé teuh, tapi hana teuteupeu. Dudoe geupeudeuh mata nyan lé Allah. Geupeudeuh punyueng nyan deuh tadeungoe suara. Wal afidah, geubri até. Nyan ata nyang lhée macam nyoe, mata, punyueng ngon até, geuyue teumike di ateueh agama Allah Taala. Pakon? Bék yo-yo galak tanyoe tinggai lam donya. Aneuk miet watée ka deuh eu cahya, nyan hana iklik lé. Meunyoe ka ubé-bé tanyoe nyan hana hawa teulé ka tawoe keudeh. Meunan cit tanyoe ureuëng mukmin. Nyoe teungoh taduek inoe, aman. Pajan teukeujot? Watée trok lam kubu. Pajan barô teunang geutanyoe? Fa iza afdallah. Maka manakala Allah Taala geubri janji nyang ka geumeujanji ngon geutanyoe, ka geupeugét dalam kuburan tanyoe lagée doa-doa nyang ka tadeungoe-deungoe lé tanyoe, lagée harapan tanyoe, "Allahumma ja'al qabrahu raudatan min raudatil jannah." Allah Taala ka geupeugét kuburan tanyoe lagée saboh lampôh syeuruga, artinya ada hiasan macam-macam, ada nikmat rahmat melalui amal kebaikan, tanyoe hana desya tatamong dalam alam barzakh. Nyan syedara meutuwah, barô tanyoe hana harapan lé ay yarji'a ila dunya, barô hana reuncana woe lé keunoe u dunya. Tapi, meunyoe akai teubrok lam dunya nyoe, kriet, bék ilée taneuk bri keu gob, keu cara droe teubék yue. Nyan na lam Quran meunyoe ureuëng kriet model nyan. Kiban na lam Quran? "Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin." Ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Meunyoe hana maté lôn ilée, ya Allah. Na mandai kata neupeutempo maté lôn, ya Allah, bék ilée maté lôn. Neukeubah watée keu lôn, ya Allah Taala, siat treuk mantong. Meukiban kukeubah kah ka maté. Meunoe, ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah. Antarji'ni, ya Allah, neupeuriwang lôn ila dunya. Neupuwoe lôn siat, ya Allah Taala, u donya. Hai peubuet keu lam donya lom. Fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Ngat gét lôn lam kubu nyoe. Fa asaddaqa, aku akan bersedekah, aku akan beramal, wa a'mal amalan shaliha, aku akan berbuat amal kebajikan. Wa akum minas sholihin, ngat jroh udeb lôn lam kubu nyoe, ya Allah. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe na iman, na amai. Tapi tapeugah meuiman hana tapeubuet ibadat, han tatem hareukat untuk akhirat, nyan hana cerita. Bahagia tanyoe lam donya inoe susah, óh watée maté meumasalah, uroe kiamat geutanyoe alôh alah. Maka sigohlom teulat, sigohlom teulambat, sigohlom geutanyoe geutôb pintoe taubat lé Allah. Pajan geutôb pintoe taubat? Qabla an tamutu, tubu ilallah qabla an tamutu. Bertaubatlah kepada Allah sigohlom keumatian trok bak gata. Meunyoe ka trok maté, meunyoe ka trok malik mawöt, nyan hana cerita lé untuk bertaubat. Teuma sigohlom trok watée nyan, beurajin-rajin taibadat, beurajin-rajin jak beuet. Ilôn mak, abang, adik-adik bandum, meunyoe hana lôn meusyara ngon ureuëng droeneuh, teuntée saja bak lôn siribée macam alasan na. Untuk hana lôn meuduek-duek ngon droeneuh malam nyoe, le that alasan bak lôn. Ha, leubeh-leubeh lôn jak meukarat-karat, lôn woe leubeh meukarat. Meunyoe buet leubeh ideh jiniet. Tapi kareuna neupeugah bunoe lé Walid, ha, kareuna beliau pih neupeugah, bèk neubuet até ureuëng gampông lôn. Ha, neuduek tapi yôh siat. Nak mandai kata, lôn keuneuk peugah bagai nyan, nyoe bèk neupeutheun malam nyoe tajak laén. I Walid pih neumaklumi deungon keuadaan lôn. Tapi hana lôn marit lagèe nyan bagot. Ilôn ngon ureuëng droeneuh ka lôn anggab keuluwarga, saudara. Adak pih jareueng tameuduek-duek. Kadang-kadang na lôn lewat, hana lôn rumpok piôh, hana ini, hana itu. Ngon ureuëng Tangse nyoe, ngon ureuëng gampông nyoe dan ureuëng-ureuëng Tangse mandum, bagi pribadi lôn, nyan kon jamé. Walaupun kadang watèe meurumpok bak jalan, hana tarumpok dong tapeugah haba, ataupun hana lôn turi nyan, nyan kon sombong cara meutuah. Tapi kadang waktu yang tidak menentukan, yang hana kesempatan, tapi bak malam nyoe, keu bukti lôn, lôn meusyara ngon ureuëng droeneuh, adak ban barangkaban pih, walaupun leulah macam-macam nyang lôn rasakan ngon badan lôn malam nyoe, ilôn teutap. Idroen ka neutem peuna watèe, meunyoe han lôn tem peuna watèe lôn, rayeuk that salah lôn. Lôn akan teumasok, na'udzubillah, dalam ureuëng nyang neugamba lé Rasulullah, nyang neubalahkan ata hana göt lé Allah. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Ureuëng-ureuëng nyang ka neubri iéleumé lé Allah, walaupun bacut, lôn kon ureuëng malém, mak. Ha. Ureuëng biasa lôn. Aneuk manyak. Cuman na kamoe jak duek-duek u Mudi jameun siat teupeu. Ha, duek watée ngon Walid, watée di Mudi. Ha, Walid watée phon neubeuet inoe gampông. Ilôn lôn beuet gampông siat, dudoe jak beuet u Kuta Krueng. Dari Kuta Krueng ilôn dudoe barô minah Mudi. I Walid dari Tangse inoe neubeudôh neuwoe keudéh Mudi. Trok keudéh Mudi kamoe meuturi. Bahkan ka lagée-lagée adoe a. Ha, sama nasib. Ha, beliau yatim, ilôn yatim. Beliau fakir miskin, ilôn pih fakir miskin. Ha, jadi, ka tameujeuet-jeuet, ka tameuadu-aduan, ka tameusyara-syara, ka lagée adoe-adoe-adoe di hidayah. Maka, persaudaraan nyan mantong teubina sampai deungon uroe nyoe, mantong teujaga hingga deungon uroe nyoe. Ha, dai kamoe meumeudoa-meudoa, bék na seungketa-seungketa nyang jeuet keu jarak antar sesama. Óh watée beliau hidayah, ha, beliau beda glah memang ngon lôn. Tapi lé ting saban, ilôn glah B, i gobnyan dudoe jeuet keu glah D. Phon i gobnyan glah C. Óh watée dudoe gabong, jeuet keu glah D. Óh watée dudoe lom bak glah 7, ka meusapat lom. Alhamdulillah, sampai deungon uroe nyoe mantong jeuet keu saudara dan ilôn keu beliau sampai ngon lusa, sampai ngon lusa raya, lôn anggap bukan sekedar anggapan, beliau adalah guru bagi saya. Ha, gurée lôn. Ha, watée duek-duek balée meunyo hanjeuet lôn tanyong, nyoe pakriban. Ha, meutuka-tuka pikiran, óh watée idéh hidayah. Persaudaraan nyang na dalam dayah. Meunyoe ureuëng ka até geumeusyara lam dayah, nyan biasa seutia, sama lagée adoe a saboh ma, saboh yah. Nyan meunyoe saudara dari dayah. Beda teungku ngon tameusyedara nyang kon lam dayah. Meunyoe tareumpok saudara lam dayah, nyan udeb maté, bahkan sampai lheueh meuninggai, mantong jeuet keu saudara. Mantong na ureuëng meudoa. Óh watée geusamadiyah-samadiyah geumeudoa-meudoa, lé ngon nyang ka meuninggai ngon geuh, teuingat geuh geupeugah, "Nyoe tameudoa keu ngon lôn siat jameun. Idéh hidayah ilôn saboh glah, pulan kulét." Nyang tangieng jak seumaweue-seumaweue ateueh teungku jak samadiyah, ureuëng dayah. Nyan sama-sama meukat. Nyan jareueng ureuëng pupo-pupo samadiyah, ya jih-jih ya saka na. Hai na si persatuan saban sabe-sabe meukat. Ha, ureuëng meukat kupi, geumé kupi lé, ureuëng meukat ruti, geumé ruti, trok keunan pajoh keudroe beudôh wolok. Ha. Tapi nyang na meudeh-meudeh melalui persatuan ureuëng dayah. Cuman na ureuëng meukat nyang geumeungon ngon ureuëng dayah. Gobnyan geumeukat, tapi geujak ngieng ngon sidroe nyang jeuet geumusyawarah dang-dang gobnyan teungoh geumeukat. Geuyue peubuet droe geumalam siat. Nyoe teungku neupeubuet kamoe that. Nyoe kamoe nyoe teuka ureuëng plueng di gampông idéh. Ha, hana meurumpok buet di gampông. Nyan na jak samadiyah, geupimpin lé gurée seumeubeuet. Nyang lôn keuneuk peugah, meunyoe lôn peulikot droeneuh bunoe, meumasalah lôn. Ka ureuëng droe masalah ngon lôn, lôn masalah ngon droeneuh. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Nabi neupeugah, neraka wailun itu berhak untuk ureuëng nyang na iéleumé ala kadar. Hai lôn ka neuakui lé ureuëng droeneuh, ka neuyue seumeubeuet, berarti neuakui lé ureuëng droeneuh lôn jeuet lôn bacut. Ka neupeuduek lôn inoe. Ha, tapeugah neukirém gurée, neukirém ulée bunoe. Ha, tapeugah Bah Bia, tabeuet teumalam siat. Ha, walaupun meusiteungoh jeuem, sira tameujieb-jieb kupi geupiôh hék. Walaupun han jeuet lôn, walaupun nyang lôn peugah nyoe le that keukurangan-keukurangan, teutapi bagi pribadi lôn, ureuëng droeneuh neuakui, maka lôn salah besar meunyoe han lôn tem teupati. Nabi neupeugah, nyang phon tamong nuraka wailun teungoh ureuëng malém nyang han tem seumeubeuet. Meunyoe kupeulikot ilôn, teukeudi kupeulikot, trok jih nyan meuninggai ku. Nyan droe kumeurusan ngon ureuëng droeneuh. Ha, teuma nyoe kalau kubayeue utang, bèk lé nak kara-kara ukeue ka jeuet nyoe. Ha, jadi bèk sang-sang treuk meunoe, bèk sang-sang meunoe, bèk sang-sang meudéh. Di aneuk droeneuh malam nyan poh-poh 1 malam jak treun keudéh u Beureunuen. Jak kalon watèe peue pajan taék keunoe. Hana watèe lôn mak kan han lôn tem, watèe nyan meukarat-karat. Na watèe, tapi yo-yo galak lôn trok ngon han. Karena jiôh that bak lôn woe. Nyang na peusawat, alhamdulillah. Meunyoe teukeudi hana peusawat, han trok tawoe ngon tapak. Teukeudi na peusawat, salah takongan idéh bit. Salah imé. Ha, nyan ka utang si wara kadang. Ha, keu lheueh buet bèk meudaleh-daleh, lôn peugah. Hana untông peulaku lôn peugah, meu'ah beurayeuk. Ha, nyoe lôn lakèe meu'ah lom. Kadang-kadang dudoe neuteupeue lé ureueng droeneuh. Eh, ya biya, na meudéh, teuh hana jadeh uroe nyan, ka geupeugah bak kamoe keulai. Oh, watèe dudoe, watèe hana jadeh nyan memang hana jadeh karena keadaan, karena dunia teungoh lagèe meunoe, nanggroe teungoh dalam bala, memang dudoe hana jadeh untuk beurangkat bak acara nyan, ureueng nyoe geupeugah tunda, teutapi lôn jak tempé janji-janji lôn ngon gurèe-gurèe nyang ka geupeubuet-peubuet lôn geuyue risaweue u dayah siat sapo, nyang watèe nyan lam 10 uroe nyan ka lôn jak musyawarah, lôn jak saweue lôn woe u rumoh ayah maséng-maséng. Maka bak malam nyoe, insya Allah, nyoe ka meurumpok, ka lheueh tameuduek-duek siat, ha, ka lheueh tapeugah haba bacut sabu. Intinya, jangan pernah berhenti belajar hingga kita paham dengan apa yang diperintahkan oleh Allah. Lé geutanyoe nyang tukang peugah, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Ketua Pemuda bandum tanyoe, sampaikan amanah Rasulullah. Terus katakan, jangan pernah diam. Sampaikan sampai hingga sampai ke telinga orang-orang yang kita cita-citakan. Bèk taiem-iem, peugah sabe-sabe. Terus katakan, jangan pernah diam. Katakan terus, jangan pernah bosan. Sehingga mereka dengar dan paham, dan engkau juga bisa mengerjakan. Lagèe nyan Teungku dalam tabligh, Nabi hana geuiem-iem, sabe neupeugah. Nyang bèk yo-yo di tanyoe, nyoe meunyoe kupeugah beungèh hindreun. Han, ureueng nyang sampaikan kebenaran lillah, ya'simullah fid dunya wal akhirah. Ureueng nyang peugah ata nyang geuyue peugah lé Allah, ikhlas tapeugah, taharap ridha Allah, karena nyan agama, karena nyan peurintah. Dunia akhirat geutanggong jaweueb lé Allah. Han meumasalah Teungku. Andai kata terjadi masalah, susah, macam-macam. Wasbir ala ma asabaka, neupeugah lé Allah. Ka lagèe nyan teukeudi lôn, ka saba mantong. Kupeuamphon desya droe keuh, kubi syeuruga singoh. Yang jelas, semuanya punya kaedah. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.